Adek! Jangan keras-keras lu, sengaja lu ya? Kagak, Bang, kagak. Saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak dan adik ini karena telah membantu tugas kami dengan menyerahkan saudara Mandra ke kantor polisi. Lalu, apalagi yang harus kami lakukan, Pak? Sekarang adik dan Bapak boleh pulang. Tapi untuk kepentingan penyidikan, saya minta supaya saudara Mandra tetap tinggal di sini. Jadi, saya ditahan, Pak Polisi. Ya, begitulah. Sersan Made, siap! Bawa saudara Mandra ke belakang. Laksanakan. Laksanakan! Bang. Bang. Tolongin, Bang. Bisa tolong apa gua? Bang, si Mandra dibawa kemana tuh, Bang? Mana gua tahu, ditahan kali. Untuk sementara, saudara Mandra saya perintahkan menginap di sini. Ini untuk kepentingan penyidikan dan keamanan bagi saudara Mandra sendiri. Ya, siapa tahu Pak Daim yang sedang marah itu akan bertindak main hakim sendiri. Kalau saudara Mandra ada di sini, kami kan bisa mencegah supaya hal itu tidak terjadi. Deh. Masuk. Dah, silakan kamu kenalan itu sama teman-teman kamu yang dari dalam. Apa yang lihat? Enggak, Bang. Enggak ngeliat-ngeliat. Tas saya udah merem tuh, Sini lah. Buka mata lu. Ngapa, Bang? Pijitin gua. Pijit? Iya, pijit. Lu mau ngelawan? Enggak. Ayo pijit. Enggak. Ayo pijit. Kaki. Adek! Jangan keras-keras lu, sengaja lu ya? Kagak, Bang. Kagak. Nama lu siapa? Nama saya Mandra, Bang. Abang siapa? Lu belum pernah dengar nama si Gobang masih mau? Kagak, belum. Sumpah saya mau, Bang. Nggak pernah dengar. Lu masuk sini gara-gara apa? Ya, saya sendiri kagak tahu, Bang. Cuman nganterin Munaroh minggat. Saya jadi begini. Nganterin Munaroh minggat? Iya, Bang. Cuman nganterin doang. Sumpah juga saya mau. Ngapain ceritain nama gua lu? Iya, kan tadi abang nanya. Jawab aja lo. Ntar abis dia mijitin gue ya. Iya, Bang, iya. Iya. Tinggalin dong bakal sarapan gue. Iya. Abang mau sarapan sekarang? Iya, lu mau kerja gue kelanti apa? Beh, Nyak. Ayo ke kantor lu ya. Ntar kalau urusannya beres, baru deh ayo ke kantor polisi. Udah lu jangan pikirin si Mandra. Itu urusan gue minyak lo. Lu pikirin urusan lu aja sendiri. Iya, Dul. Biar Nyak sama Babe lu aja yang ke kantor polisi. Iya dah. Kalau gitu dulu berangkat dulu ya. Lu nggak sarapan dulu, Dul? Ntar sarapan di kantin kantor aja deh. Hah? Nyak ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telur gue dong. Habis, cuma ada dua buat si Mandra. Mandra melulu dipikirin sarang satu. Ah, Nyak, nggak jadi selamatan dong. Selamatan kan bisa besok-besok, Tun. Ya besok, keburu layu dong belanjaan kemarin. Mungkinnya kalau ada yang lu mau kerjain, lu mesti pikir mateng-mateng biar kagak berantakan. Alah, orang Atun udah rencanain mateng-mateng. Bang Mandra aja pakai ditangkap polisi. Urusan Atun jadi kacau. Udah Nyak, nggak usah diurusin. Biar aja tangkap polisi dia. Eh, Tun. Yang namanya musibah, datangnya kapan aja. Kagak diatur. Lagian apa pantes sih? Lu mau selamatan, mau makan-makan enak. Nah, encing lu lagi susah di kantor polisi. Lagian raknya kan belum jadi bener nih. Berangkat deh lu sono ke rumah kong lu. Bilangin tuh si Mandra ditahan polisi. Gida pergi sono. Eh, Tun, ganti baju dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain tuh si Buluk pagi-pagi udah datang? Ayo yang suruh dateng, Bang. Lu yang suruh datang, mau ngapain? Babe, maknya mau berangkat jam berapa? Selamat pagi, Be. Mau ngapain tuh si Buluk ikut-ikut ke kantor polisi? Ayah yang minta, Bang. Buat temen aja. Siapa tahu ntar kita di sana perlu orang. Buat ngabarin siapa kek. Perlu beli apa kek. Temen-temen ntar ngerepotin lagi ah. Maknya, saya sudah siap loh. Iya, sebentar. Ganti baju dulu. Atun. Mau kemana, Tun? Mau ke rumah engkong? Loh, jadi kamu nggak ikut ke kantor polisi, toh? Enggak. Apaan tuh yang di leher Mas Karyo? Ini namanya dasi. Ya ini yang dinamakan dasinya pengacara. Gimana? Oh, bagus. Atun pergi dulu ya. Oke, dadah. Yes, yes. Kowe iki kena ngopo ta ya kok mesem-mesem dhewe? Nembe sakit gigi kok, Pak. Sakit gigi kok malah guyang-guyu. Kaya wong edan. Mulane bener ngomonge Supiah kae. Kaya wong sinting. Jadi, saudara tidak mengajak Munaroh lari dari rumah? Ya ampun, Pak. Kagak. Orang dia sendiri yang datang minta diantar. Diantar kemana? Ya, kagak tahu. Dia sendiri bingung, kagak punya tujuan. Kalau gitu betul dong laporan Pak Daim. Anaknya minggat, meninggalkan rumah tanpa pamit. Emang, Pak, si Munaroh pergi kagak pamit sama bapaknya. Cuman saya kagak ngajak buron. Saya sih cuma nemenin doang. Nganterin. Saudara ini bagaimana sih? Masa ada orang minggat dianterin, ditemenin? Kan seharusnya suruh pulang. Lah, kan malamnya saya udah anterin, Pak. Dianterin pulang? Bener, Pak. Sumpah juga saya mau. Kalau kagak percaya, tanya aja Pak Daim. Duluan deh. Ayo. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Silakan, Pak. Silakan duduk, Pak. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan, Pak. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Ada, Pak. Saya mau menjenguk si Mandra, Pak. Oh, saudara Mandra sedang diproses verbal. Kenapa diperban, Bang? Diem deh lo. Untung aja Pak Polisi mau perban palanya si Mandra. Bukan diperban, maknya. Diproses verbal. Begini, Pak. Apakah kami bisa ketemu dengan Mandra, Pak? Saudara pengacaranya? Ya, bukan, Pak. Begini, Pak. Si Mandra itu kernetnya Sidul. Lah, Sidul itu punya bapak ini. Lah, bapak ini yang punya rumah. Saya kontrak rumahnya bapak ini. Jadi saya itu tetangganya begitu, Pak. Begini saja, sebaiknya ditunggu di luar sebentar. Kalau proses verbalnya sudah selesai, nanti akan saya panggil dia ke sini. Bagaimana? Setuju? Siap, Pak. Setuju, Pak. Ayo, Bi. Di luar. Lu bagaimana sih? Apa-apa setuju-setuju aja sih. Tenang, Bi. Sabar. Kalau kita nggak setuju, salah-salah bisa ditangkep. Lah ini kan kantor polisi. Harus setuju. Iya, Bang. Mendingan setuju aja deh, Bang. Daripada kita ditangkep. Oh, ini ada surat pencabutan pengaduan daripada ini. Jadi hari ini saudara Mandra sudah bisa pulang. Bisa dijelaskan kepada saudaranya, Pak? Bisa. Cukup satu orang saja bawa ke sini. Jangan semua, nanti penuh ini ruangan. Siapa? Laksanakan. Laksanakan. Bisa masuk ke dalam? Saya, Pak. Ya. Bapak dan Ibu tunggu di luar saja. Setuju? Setuju. Mari, Pak. Silakan masuk. Makasih, Pak. Bang, jangan-jangan Mas Karyo ditangkap juga. Iya kali. Adik, dia nggak bilang setuju sih. Kita kan bilang setuju ya. Iya. Gua katain juga apa? Hah, sok tahu sih. Ah. Terima kasih, Pak. Selamat siang, Pak. Mas. Selamat siang. Tolongin. Anda saudaranya Mandra? Betul, Pak. Ah, silakan duduk. Terima kasih. Begini, Pak. Sekarang Pak Daim sudah mencabut surat pengaduannya. Jadi hari ini, saudara Mandra sudah boleh pulang. Tapi dengan catatan, kalau sewaktu-waktu diperlukan keterangannya, saudara Mandra harus datang kemari, mengerti? Siap, Pak. Mengerti, Pak. Nah, sekarang silahkan pulang. Tapi ingat, kalau ada panggilan jangan nggak datang. Siap, Pak. Bener, Pak. Pasti datang saya. Nah, baiklah. Lain kali, kalau ada orang minggat jangan suka dianterin. Jangan suka ditemenin. Salah-salah bisa jadi begini nih. Ngerti? Siap, Pak. Mengerti, Pak. Lagian, tuh rambut dipotong pendek kenapa sih? Saudara kan bukan anggota band metal. Siap, Pak. Saya bukan metal, Pak. Saya kena oplet. Ini saksinya, ya, Mas, ya? Oplet, Pak. Loh, apalagi kena oplet. Yang rapi dong, ah. Nah, lihat bapak ini. Pakai dasi. Rapi kan? Iya, Pak. Nah, sekarang silakan pulang. Iya, siap, Pak. Terima kasih, Pak. Saya permisi dulu, Pak. Baik. Selamat siang. Kamu harus rapi. Bang! Bang! Aduh. Sepatu lu bau nih. Ah, bau teleguk badan lu lagian. Ya udah, banyak-banyak tempat ngempok lu tuh. Gak usah nangis. Gimana lu, Dra? Kok kepala lu kagak diperban, Dek? Diperban. Orang kagak ngapa-ngapa. Bukan diperban, dipermak kali. Lagian ngapain lu keluar lagi? Ntar ditangkap lagi lu sama polisi. Ayo masuk sana. Orang udah keluar, udah bebas. Lu udah bebas, Dra. Udah boleh pulang. Iya, maknya. Saya yang menjamin. Tapi kalau si Mandra masih dibutuhkan keterangannya, saya yang akan ngantar ke sini. Aduh, terima kasih ya Mas Karyo. Tuh kan Bang, untung ada Mas Karyo. Terima kasih ya. Ada kebisaan lu juga. Saya yang menjamin. Iya deh. Ah, kita buru-buru pulang yuk. Lamaan di sini hati gua deg-degan. Iya, kita pulang buru-buru deh. Kalau ditangkap lagi lu, Dra. Mandra, tadi Pak Polisi pesen apa? Kamu harus rapi, pakai dasi seperti saya, potong rambut, bangun pagi gosok gigi. Jangan males-malesan. Ngomong mulu. Kurang dikasih tahu kok. Ayo jalan. Ya. Makanya diperhatiin. Mandi mesti. Iya, gosok gigi. Habis itu pakaian rapi. Ayo. Ah, dorong, dorong. Ah, masih lemes juga suruh dorong lagi. Ah, biar sehat loh. Udah jamin suruh dorong lagi. Terus. Aduh. Ah, terus. Sini, sini. Nah. Terus, kanan. Go, go, go. Ayo. Dorong. Terus. Kanan. Kanan. Dorong. Oh, iya ya.